êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săng krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dôk mnih hmư̆ sang đŭng sa blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan rŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei, Yuăn klin ktư̆ juă, Yuăn klin ngă jhat ƀai, Yuăn klin dôk bi răm bi rai djuê ana drei. Snăn drei ƀuh amâo lŏ dưi gưt, amâo lŏ dưi tŭ ôh msĕ snăn. Snăn ya hrăp leh kơ klei anăn. Ih dlăng, msĕ si ƀuôn sang drei ngă pưk hma ti xã Ia Hleo, huyện Ia Hleo, tỉnh Đắk Lắk. Čăm biêng joh jơ̆ng joh kngan, msĕ snăn. Ya ngă kăm ghă gơ̆ ngă pưk hma. Ƀiădah pưk hma anăn djŏ mrâo anei ôh gơ̆ ngă, đa 10 thŭn leh, đa 15 thŭn, đa 20 thŭn leh. Msĕ snăn. Ƀiădah si ngă công ty tinăn nao mă hĕ. Lač dah lăn yang Hồ Chí Minh, lač dah lăn yang Hồ ba mơ̆ng Hà Nội dih. Ih ƀuh yơh. Snăn kơ klei joh jơ̆ng kngan anăn Yuăn gơ̆ amâo jhŏng hưn, Đêga drei gơ̆ huĭ. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh gơ̆ hưn gơ̆ lač anăn si ngă. Snăn mâo sa čô êmuh, ƀuôn sang drei dưi tŭ mơh hĕ, dưi gưt mơh msĕ snei, mâo ôh gơ̆ lač. Mâo mmông ƀuôn sang hmei gŏ yơh, amâo dưi gưt ôh, amâo dưi tŭ ôh. Knŭk kna ngă msĕ si snei. Ih mĭn lah. Knŭk kna jing hĕ pơrat lĕ. Ñu nao bảo vệ công ty, công an, phao, biêng ih, krư̆ ih, čăm ih, bi mdjiê ih, ih mĭn lah. Si ngă knŭk kna msĕ snăn jing knŭk kna pơrat, knŭk kna cộng sản anei, djŏ mơh? Ih dlăng wĕ. Tơdah ƀuôn sang Đêga drei ƀuh leh ti ƀuôn Êa Mtă, ghă tuh êa axit, amâo nao tuh anôk Yuăn ñu ai. Mă dơ̆ng mơ̆ng huyện Cư Kuin, nao tuh ti anôk ƀuôn sang Đêga anăn. Bi ling hlăm lŏ hma, bi ling hlăm êa mnăm. Anăn ñu pia tội diệt chủng anăn. Ih ƀuh yơh. Tơdah drei lač, si ngă ñu ngă. Sâo ƀĕ krê ñu, êdeh war ñu, phao tuang ñu, dŏ bi kĕ apui điện ñu. Ih ƀuh yơh. Pioh bi kĕ drei, pioh bi duč drei, mă phao pioh mnah drei, mă êdeh war pioh bi mŭt nao krư̆, ih mĭn lah. Jing chế độ knŭk kna cộng sản Việt Nam, jing chế độ, jing pơrat, jing khủng bố, jing djŏ mơh? Arăng dê lĕ ƀuôn sang ih dlăng, msĕ si čar Thái anei. Ƀuh mtam yơh mnuih mduôn arăng kkuh mtam yơh. Êdeh tlâo boh pông mă đĭ. Mơ̆ng êwĭt amĭ, mơ̆ng êwĭt amai, mơ̆ng êwĭt aduôn. Mnăm êa êlâo. Leh anăn kơ braih braih. Amâo lŏ ƀiă braih hŏ. 10 ký, 20 ký tăm arăng brei. Leh êa pra, êa măm. Ih ƀuh yơh. Yuăn lač, Thái lač cặp khao. Dŏ ih ƀơ̆ng anei hŏ, amĭ hŏ. Mơak snăk. Anei mâo ôh. Gang mtam. Đŭ mtam êdeh tlâo boh pông hlŏng mă kơ ñu. Suai hĕ, amâodah mnơ̆ng kơ dah ñu suai hŏ hlŏng mă jih. Leh mă lĕ. Lŏ đŭ gơ̆ mơh. Leh ñu mă, leh đŭ gơ̆ ya dŏ gơ̆ lŏ mâo, ya dŏ gơ̆ lŏ ƀơ̆ng, ya dŏ gơ̆ lŏ huă. Anăn jing chế độ yang Hồ Chí Minh drei ƀuh ênguôt snăk. Ênguôt snăk. Chế độ anei lĕ jing drei ƀuh chế độ bi rai djuê ana Đêga drei. Bi rai ƀuôn sang, amâo mâo dŏ tŭ dưn ôh. Leh snăn si jing. Amâo mâo jing ôh. Snăn yơh jing ƀuôn sang knap mñai snăk sơưn. Ih ƀuh yơh. Dah ƀuôn sang mnia tui êlan lĕ si ngă ñu ngă. Ƀuôn sang kâo ƀuh Yuăn ñu pô hŏ gơ̆ mnia đa kan, đa hdang, đa djam tam gơ̆ trŏng mrêč drei ƀuh đa ktơr. Amâo lač ôh, nao mă tuh, mă biêng, mă čăp mtam, sai săk mtam. Ih ƀuh yơh. Drei ƀuh ênguôt snăk kăn gơ̆ djŏ ti êlan leh ti hê ñu pia tĭng klam, ñu amâo brei mnia tinăn ôh jing. Ƀuh yơh. Bơ arăng dê, čar arăng si ngă. Tơdah mnia klă êlan êdi mơh jing, êlan arăng êdeh prŏng anăn. Djŏ ti êlan dih mơh drei dlăng. Ƀiădah arăng nao hŏng klei kkuh mpŭ mơh arăng iêu wa. Miêt anei, ih dlăng anei, êlan dơ̆ng mơ̆ng dih pơ anei anei. Djŏ êlan anei. Ih amâo dưi mnia ôh. Djŏ leh, arăng bảo vệ mơh. Bloh êdeh prŏng hriê gơ̆ êlan jing arăng juă hĕ mnơ̆ng mnia sa, sa arăng juă hĕ ñu wĕ, dôk čhĭ mnơ̆ng bloh. Soh, ih ƀuh yơh. Snăn hmei pŭ hŏ arăng lĕ, arăng akâo mơh pŭ dưm ti dlông anăn. Leh pŭ dưm ti dlông ƀung sa mngan arăng brei. Boh mnŭ arăng lôk brei mơh boh ƀăng hĕ arăng mă hĕ rup, ih ƀuh yơh dua ung mô̆. Ruê hĕ kŏ asei. Mơak snăk ih dlăng. Bơ cộng sản ti mthê. Ih ƀuh yơh. Ya dŏ ñu ba, giê ñu biêng ih. Dŏ ih mâo ñu mă hĕ. Ih ƀuh yơh. Snăn arăng thâo ngă snăn. Chính phủ Thái ñu thâo. Ñu lač, tơdah ih ăl kơ ñu đĭ êdeh tlâo boh pông anei. Ih mă hĕ êdeh ñu, ih tịch thu hĕ, ih đŭ hĕ ñu. Hŏng ñu lŏ hdĭp, ih mă leh klei hdĭp ñu. Ñu amâo lŏ hŏng hdĭp ôh, dŏ anei yơh. Brei ñu hiu duah ƀơ̆ng huă, gia đình ñu, čiêm anak čiêm čô ñu, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Arăng nao êlan anăn arăng ti. Amâo mă ôh. Nĕ, ih đĭ êdeh ih mâo răng, ih kpiê ruă, ih drăm arăng, ih đĭ pliă pliă, êdeh ih snei arăng mă yơh. Ƀiădah ih đĭ, dơ̆ng hnơ̆ng ih đĭ khă ih đăm drăm arăng. Tăp hnơ̆ng ih čăm tiŏ, êlan prŏng, hmei khăng đĭ êdeh Honda kâo gơ̆, mâo mơh êdeh Honda. Nao Bangkok nao anăn amâo đua đuôn ôh, mâo êmuh ôh mtam, amâo mă ôh mtam. Đĭ yơh. Amâo ăl ôh. Ih ƀuh yơh. Anăn drei ƀuh mơak snăk čar arăng čar rông ba mnuih. Čar bi hdĭp mnuih. Nĕ, êdeh ih tlaih pông anei, êdeh ih jhat anei, ăt arăng mơh mă brei. Arăng huĭ, ñu pia kẹt xe lah, dŏ êdeh mjưh kơ ih anăn sĭt. Êdeh drei blŭ, blŭ, blŭ čhul sĭt brông mtam bŏ êlan mtam. Arăng pŭ hĕ êdeh ih, arăng dưm êdeh, arăng nao mkra brei prăk ih chịu. Ih ƀuh yơh. Sa anăn. Dua tơdah ih ruă lĕ. Êdeh mnuih ruă anăn mtam. Arăng gang jih êdeh dŏ đơ phung đĭ bình thường amâo mâo klei ruă anăn. Arăng brei êdeh mnuih ruă anăn mtam nai lŏ. Cảnh sát mtam hộ tống kơ ih. Tlâo boh êdeh cảnh sát êlâo êdei. Ih huĭ ih dlăng ñu mă ih đa amâo mă ôh. Ñu nao tăt brei ih ti sang êa drao. Leh ñu tăt truh ih sang êa drao ñu wĭt ñu dih. Ñu amâo mă sa prăk ôh. Rông mnuih, huĭ drei djiê, dŏng mtlaih mnuih, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn, snăn drei ƀuh mơak snăk. Bi cộng sản ti amâo mâo ôh. Djŏ snăn ôh. Ya dŏ ih mâo mă hĕ. Ya bruă ih ngă đŭ hĕ. Dŏ ih đăo Aê Diê brei ih ngă hră, ya dŏ ih mâo nao nộp kơ ñu, čiêm ñu, kăp biêng kăp pdjiê ih. Leh ih đăo Aê Diê leh đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, đăo Fulro, mă ruôt hĕ ih bum ƀuôn yă. Ih ƀuh yơh. Ih mâo lăn lĕ, mă hĕ lăn ih ti êa hleo, bơ̆ hĕ lăn ih nao hma. Ya dŏ ih ƀơ̆ng ƀơ̆ng angĭn hĕ, ih ƀuh yơh, si arăng čiăng mnah mă, ƀuh. Snăn yơh, ƀuh ênguôt dih, amâo luar ôh. Snăn yơh, bi hmăng mă ai. Kơ klei anei phương án B lŏ nao lŏ mtuh mnah jih ñu, djăl ñu wĭt ƀi Hà Nội, msĕ snăn. Mnah jih, mtam yơh. Mnah 90 triệu. Lui mă knŏng jăn Êđê 5-6 triệu anăn. Ñu ƀai đei, msĕ snăn. Ngêñ êdi amâo luar ôh. Snăn ih dlăng leh. Ktư̆ mjuă ih ƀeh bir. Mă jih lăn pưk, lăn hma, lăn êa, lăn djuh. Hruê anei ya dŏ ih mâo, ih mâo êdeh đĭ. Êdeh siam lu mơh đŭ digơ̆ lač. 10 triệu, 20 triệu, 30 triệu. Gơ̆ mâo klei soh, amâo lač ôh, amâo mâo ôh, gơ̆ nao ƀơ̆ng lŏ, tlâo blư̆ đŭ, 60 triệu anăn êdeh gơ̆ 100 triệu mai ƀuôn Krŭm, ƀuôn Kwăng, ih mĭn lah. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Lăn gơ̆ lĕ mă ka mă, mă ka mă kơ Yuăn diñu ai. Leh lač gơ̆ čan lu, 2-3 tỷ, hlei leh brei prăk kơ gơ̆ 2-3 tỷ, diñu hiu duah luă, diñu duah mđĭ gơ̆. Leh ra tòa mă yơh. Ih mĭn lah. Snăn drei ƀuh amâo mâo dŏ djŏ ôh Yuăn ngă. Điêt kăn mâo dŏ djŏ leh. Snăn yơh jih jang klei anăn ñu dôk snăn mă. Yuăn ñu pô lač amâo dôk snăn ôh. Ƀuôn sang srăng gŭ ñu lač ƀiădah ka truh mông. Kơ ya ngă jing knŭk kna ngă amâo djŏ ôh. Ih dlăng lah, ih mâo lăn nao mă hĕ lăn ih hŏng lŏ hdĭp. Ya gơ̆ ngă mrâo anei dih 10 thŭn leh gơ̆ ngă. Ih mĭn lah. Snăn yơh jih jang klei anăn hmăng snăk Yuăn klin tuh mčah dlưh rai. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei lŏ wĭt mă lăn hrah knah mñi drei hmăng snăk. Kyua ya ngă hruê anei drei hdĭp knap mñai snăk ưn. Kyua Yuăn bi răm, Yuăn bi rai, Yuăn dôk bi mdjiê djuê ana drei ênguôt snăk. Amâo mâo êlan lŏ hdĭp, amâo mâo êlan lŏ mda, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn hruê anei drei ƀuh ênguôt snăk ưn yơh. Kyua ya ngă, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ hriê kơ knap, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ hriê kơ mñai, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ Yuăn mă jih ya dŏ ih mâo. hŏng êlâo hdĭp. Snăn yơh, jih jang klei anăn hmăng hmưi, anak Đêga čư̆ čhiăng sa ai mđrăm mbĭt ti ala čar Việt Nam, ti ala čar Thái Lan, ti ala čar Mi leh. Phung djă kŏ, phŭn bruă nao bi djŏ, ktuê bi djŏ, djŏ ôh. Leh ngă amâo lŏ ñăn ôh klei ngă. Brei pô gơ̆ ngă anei yơh ñăn, brei gơ̆ djiê luč mơ̆ng anăn, amâo djŏ ôh, diih răng hŏ, quả báo ñu pia. Ñu srăng khai, srăng lĕ kơ ih mơh gơ̆, leh anăn Interpol srăng mă yơh. Snăn brei mnuih knhâo, mnuih thâo, mnuih djŏ, hŏng hdră bhiăn quốc tế, ktrâo êlan snăn kơh, ñu hdĭp arăng amâo mă ôh, tơdah ngă mă mjing mă ih, ih ngă tui si ih čiăng, ñu soh. Snăn jing Interpol ñu srăng mă bruă hình sự quốc tế leh anăn ih tơdah Mi ñu ba wĭt ih Việt Nam, ñu jao kơ Việt Nam, Việt Nam srăng ngă bruă. Ih ƀuh yơh, dah Thái Lan, chính phủ Thái mă. Snăn drei răng snăk jih jang, brei drei êbat djŏ hdră bhiăn quốc tế, snăn ñu amâo dưi mă ngă drei ôh, ñu amâo dưi mă drei ôh, jing quốc tế bảo vệ msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni jăk lu, kăp đĭ hmư̆ sang đŭng săm blŭ Đêm Trăk News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êrah leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, lăn yang bang čar Đêga.